Best for soil. Kompost, eelised ja puudused. Hallo. Tere, minu nimi on Alfred Grant. See Best for Soili video räägib teile komposti kasutamise eelistest, aga ka probleemidest, millega peate arvestama oma põldudel või kasvuhoones komposti tootes või kasutades. Video lõpus leiate nende teemade kohta lisateavet. Palun kaaluge ka teiste Best for Soil videode vaatamist komposti ja muude mullatervisega seotud teemadel. Kompost on toode, mis tekib orgaanilise aine lagundamisel aeroobsetes tingimustes mikroobide poolt. Sõltuvalt kompostimise meetodist, töö suurusest, intensiivsusest ja sisendmaterjalist võib toota erineva kvaliteediga komposte. Ehkki kompostil on väga palju kasulikke omadusi, tuleb sõltuvalt lähteainest, tootmis- ja ladustamistingimustest, majandamis- ja õiguslikest piirangutest arvestada komposti kasutamise ja tootmise eeliste ja puudustega. Komposti üks suurimaid eeliseid on selle suur orgaanilise aine sisaldus. See sisaldab mitmesuguseid mikroobe, suurendab mulla veesidumisvõimet, salvestab süsinikku ja varustab humiinainetega. Mikroobide edasise lagunemise tõttu on see mikroobne toitekeskkond ja muudab toitained tasapisi taimedele kättesaadavaks. Orgaaniline aine suurendab ka pinnase agregaatide stabiilsust ja seetõttu ka vee imendumist. Kompostil on kõrge mikroobide mitmekesisus. Nendel bakteritel, seentel ja algloomadel mullas on mitu funktsiooni. Need toimivad sillana taimejuurte ja mulla vahel, panevad toitained liikuma ja moodustavad mulla agregaate. Neil on ka oluline tähtsus komposti ühe olulisema tunnuse olemasolus mulla kaudu levivate haiguste tõrje. Mulla kaudu levivad haigused on põllumajandustootjatele ja taimekasvatajatele suur oht. Kompost võib mängida olulist rolli nende haiguste pärssimisel. Samuti on olulised kompostini bioloogilised, keemilised kui ka füüsikalised omadused. Need kolm tegurit on omavahel seotud ja komposti pärssiv mõju pinnases levivatele haigustele saab olla kas otsene või kaudne. Otsene mõju on mikroobide vaheline konkurents toitainetele, humiinsetele ainetele, mürgistele lenduvatele ainetele või parasitism. Komposti kaudne mõju on taime terve kasv, taimede vähenenud stress, suurenenud vastupanuvõime haigustele ja paranenud mulla struktuur. Üldiselt ei ole kompost taimekaitse vahend, kuid see võib olla suureks abiks mulla kaudu levivate haiguste vähendamisel. Komposti lisamise teine positiivne mõju on toitainete kättesaadavuse paranemine. Sõltuvalt mulla temperatuurist ja niiskuse sisaldusest toimub toitainete eraldumine orgaanilise aine edasise lagunemise kaudu, kuid ka fikseeritud toitainete kättesaadavaks tegemine pinnases leiduvatest mineraalsetest ühenditest omab olulist panust taimede toitumisse. Kõik need komposti kasutamise positiivsed mõjud teevad mulla vastupidavamaks. Karmide ilmastikunähtuste, mulla harimise ja pestitsiididega töötlemise mõju pinnasele ja seejärel taimedele on väiksem. Kõik need komposti positiivsed mõjud on seotud ka mõne väljakutsega. Number üks on vajaliku kompostikoguse kättesaadavus, aga ka teatud piirkonnas selle kvaliteet. Seetõttu on ülioluline, et teie valitud komposti kontrollitaks positiivsete omaduste suhtes kas siseriikliku või välismaise kvaliteedikontrolli abil. Komposti jaoks olulisein põhianalüüs on füüsikalised omadused, nagu selle pH-tase, elektrijuhtivus või soolsuse tase. Keemilised omadused nagu toitaine ja ka raskmetallide sisaldus on otstarbekas määrata, kui pole selge,
Milliseid lähteaineid komposti tootmisel kasutati? Mikroobide kõige olulisem analüüs on patogeenide analüüs. Mikroobide mitmekesisuse ja funktsionaalsete mikroobirühmade testid on täna üha enam populaarsed, eriti kui soovitakse kompostist teed toota. Isegi kui kõiki mikroplasti osakesi ei saa palja silmaga tuvastada, võib komposti hunniku kontrollimine pärast vihma anda selgema pildi, kui palju klaasi, plasti, metalli või muid saasteaineid kompostis on. Üks komposti puudusi on see, et see on koguseliselt mahukas ja raske. Ning seetõttu vajab selle töötlemine, tootmine, transport ja põllule laotamine suure jõudlusega masinaid. Komposti kasutamine pakub mulla tervisele tohutul hulgal eeliseid ja täidab palju mulla funktsioone, kuid nagu alati tuleb algusest peale planeerida, et saada maksimaalset kasu ja viia riskid minimaalseks. Kui soovite rohkem infot kompostimise kohta, siis vaadake julgelt Best for Soili kodulehele, kust leiate selle kohta täiendavat teavet.